Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Omurigereria bw'Ensoko TV nobo tukobondo obujakigima bweri tukerigaria 20 ase omutinyo gatano na gatatu omwaka bw'echilefu 2025 na rimo nandi tukumirana ase embeo nukwigena kwane muna ritukuriaga ombiaria era nabo igo nogenderete kubwatia mirobire yonsi y'Ensoko kurwa chinsa 12 cheke mambi gwikira boniga nandi chiaragere chinsa isato chia boro botwenga kiogosoa erito yanyora maya ase nchira yobwikirano urabasike baitu bayaraganire ase ritukorigima na nyuma ya yuboigonto chigosoa sense moyende ya kabere rero nigo tugoswa sense moye bunge ya South Mugrange County ne ya Kisii rikorigereria na rali aya agenderete kurwaroro asa ya bwatikeni siasa na magendero bosubo chorio bonene bo mwaka w'echilefu 2025 na kabere no mugeni tasobo tukobwigeriae igamanyikainwa nere Hezbon omwinga oinera tuchigosanga amonera sobo tukobwiga tusanga sobwamo wetera senchira yo mutandao gwekerero sensemo ya Facebook Ensoko TV Digital boigo ase ensemeriende ya YouTube Ensoko TV na bya mawasiliano na erongo etere nsabo igo chaka kutumia ujumbe ya genye igo chakira bono gwikomo eryo go kwarigania Eriane Ishmael Mogere. Asomo chakarobo tukubwa bono ekiombe kiabagaka nabangina kurwa Kisii na Nyamira insi elia buri ria mwanyagetinga Heritage Council nigo basabira omugusi gosika kisiro cy'omugusi ekikirobo tenenku bwaito obogambi bwaito amona makweri y'omugusi bakwara sensemo ya mange sensemo ya bunge ya Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira insi omonyakerogobo George Nyakundi nigakere kibagi kiri chinywomo chitancheri okuruka abana ebirentane okubekirwa egutwa kwa bagambi gati yebinde binge Stephen Nyarikembonde nero noroboti urwo ase obwabere. Ekiombe kiabagaka nabangina bamanyagetinga Heritage Council bakoragwa no munyagetumbo obo George Nyakundi nigo batwarege ikaro nabagaka nabangina korwa ase county ya Kisii na Nyamira eriwo kwanda kisiro esato ekitungeti omugusi kurubo tenengu bwaye obugambi bwaye nabo igo gukwanera igore chingenjo cyokweni omugusi gosama kweri alietangoro kwa George Nyakundi omunyagetumbe omunyagetinga Heritage Council lehero igo tuacha buna chinsagi chionsi chiagusigo ikaransaga kugambira amangana atatu obutenenku bwaito toroje bwasirire ekera abana baito bagusira bwasirire obutenenku bwaito no nabana baito esiro ya kabere yobugambi bwaito kero omongina omogokoye noli no mwana oya bichoke omogaka igagusanera omwana oya naki yagenda nagosaleire wasi abantu na wasi ng'ombe bagukwana sensemo ya mangase bunge ya Kitutu Masaba me county ya Nyamira nigekere kiabagaka bagikeire bokongu chinyomo cia rero echo chiagendreire gotutukana goikakoreta chinyomo hase abairi bakonyara konyomana are umuntu ekerango gukonyoma mumura gukonyoma yango siganirwa kasiganirwa abamura bamenya kwenda oboko baebwero ngori nabasika bari bababwate chinyimba babaire nyumba babaire ngori basiba bamanyanga banchanire bagaka babaire gisokoro bairanira abana bake bari emyaka emeke bakubangainire libanya ko bayibitamtamu na mandasi abanyoriria abana gitoje kubaruka n'abango bakoba togukwana n'abagaka baito bari bakole ebintu binebye bitutukanu tobatio kelibabila tobate mbagwenda tiko babagusi naende ntonyorete nge constitution yagoteba nga affiliation act nelio mwana wako yo bando yone oborito omana gotigira gochiario yo no tugutukuru esukuru yo kendere ebintu ebitikato kana kabisa ekerekio nigo bagikeire bokongu chitanguche nemono asaba ibori babiri bakonengeta abana asoko baroke birentane gose ebimeri asa Marieta nkoro kwa Silvia Kemuntu
oyora temondi bwane mbu machoge ngokwanera abana baita abake aba barokiru ebirentane naande ebimeri namarietanga buna ayo atabwati ng'encho bono ngoteba omwana n'omwana chiombe na chiabantu ekera omugusi agoteba ng'a wasia ng'ombe wasia monto igemineti ng'a ekera abana bakwanirwa abanyaroka oyi nero obwate omoko orete chiombe omomura onyomera nige kiombe kia Manyageti Heritage Council giatebire ng'a nere buya abagaka bagayane chingwana chiokweni omobere na gotiga koire bina ase bigambere binene ase igo chingaki chinga muna bono igekera amakweri abeire igekonyarekana amebere yamenya chimocheria amatuka amange ase eng'encho ng'asi amebere yakoeni gutakoreti tayo abantu abange bagoikiwa bairaniwa mochari ntomanyeti gose rero mochari nero chimbera igo tokogikeria egento eki buna Mwanyagetinge nase siasa lakini rero engaki echibwakire iga ndoche ng'a siasa eye yabeire iyo omonto ndi bwensi agwesoki tari kobori onde bwensi ng'a siasa agochigokora magambi tari korigigwa ase amatanga magambi tari korigigwa ase abantu basirete obogambi bokorigigwa ase encherere ng'ora twabatebetiri mono ndi Mwanyagetinge eye tukabateba inchuamo mwaramanire tobasonsore erinde amang'ana abe boronge mugateba abagaka bwenchara abanyarire mabono tukabatebi ng'a motugute gutwa amaentenyi na iborwe Steven Nyarikiembonde Ensoko TV Manga Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira Arenayo ehamate amo n'abanyakenyoro b'ensemo yari amoni miye wodi ya Gesima ensemo yo bunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira nigo bare no muichano monene maiga yichombe isano asenka yo mugakanya gusira minda nyanga gusambwa kuya wika gukwa asubweri cyaraire korengana ne amate nigo bamanya igoro yo muliro yo tinsa isano na ibere chiabo tuko asebate makuri me umuliro kurende guturia emorioka ya matuko ane nega korobono giya gichanirie abange bakugani ugotukibwa bwango gokorekana iri kumanya ekikirira umuliro igwateka buna umusakyo ito Sofia agotumanya asobweme ogokumya no muichano munene nigo bigenderete kwenekibwa ase kinyoro kiaria moni yegotoka imeye wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu bwa Masaba county ya Nyamira igonda ire nabokire ondwarete omochirani ono kondangeri ng'anti no igwete ya tinyigwete kende weso minda chiombe chiachoni chiyete isano nabokira ona atagerire nanyorire no maene ayonsi nigagochicha magega yechombe isano usambua goikagokwa ime yomuchie bomugaka nyagosira minde chinsa isano na ibere chobotuko bogokiera emambe ya rero njensi mioni minda oyo minda koruria moni iga otoro muchio minda oyarengera robotuko ange saa 7:30 nkaraire buone lakini akero yaika saa 7:30 na igwa nechingoko chiabuge gesumu naroranga tigansoke imanye ng'aingikere ndibuna ngosoka nanyora umuriro go etane tichinyombe chicheito lakini okuru mwendu buyane kera nanyora umuriro yo tinje tikubwatereri ngoko ngabona tiganchikorora chingoko najumunyoka nabike murango echabi namanyoka gocha nacha korora ng'aingikere endugu tosinyaine komanere nakagera ngakero kende mwaye koya nanyora nanyora nabarangeria muna baka na goitaba nanyora umuriro go ole mwendu buyane yo bone sichombe chigiyete narwa namnyoka bakorro natura mugendu buyane kurwa sakorara nimeta sakorara nakongonta na igwitabire namanya komnyoka bono tigangende nje chikorora ngosi ninyore na basi ninkonye ng'ombe ya mere nyomba giare chikwana punango ikagisieri nanyora ekeburi ekero lakini naimokiri gogiria rengenze na gochikana rise keburi kere nagia kabaka na atumurangu oria lirinko genda nganji kurubusia ng'ombe nyomba nanyora umuriro utanganire gesieri gukwana negeteseni Ensoko TV nigo efamilia amo n'abanyakenyoro berera buna magega yo koigwa umuriro yo nigo batemete kubeka umukia bokorimia umuriro rinde gotoria etugeyo korende chinguru cyabo chikahingerwa n'umuriro asebono magega yaye batoretie emori ya matukane yoka nanyora ng'umuriro ibono nariri natebia mugendu bwe yo chira omugako yasira namatebia nsa gukura
bunaansa gukura abantu baminto bacha baansa gosomba amache chita gikanga ikomi gakera abantu babukire twaigwa morie kwana nyumba yanyorwa itigarita amatukanga yanyorwa ebwata amatuka 3 yamorie ibono nere twagitwatagura kurumoino ase omuriro utarenge twacha konya kuruororo kera twanyakonya twanyerusia yoka ase enyombe yengima nemori twakonya ebwata amatukane kurengana na kirori oyo kurigia ekerogo kyo bwa MCA bwe wori ya Gesima kefanyandika atebabuna nere buya ekero umuburaka atigaire abantu gosika na komokonya kurinda ebintu byaye ase bono atigaraga kugikiria egekoro ikyo kyo bubegwa asaru gosaba gochia ase serikali gochakia obutuki bwa bwango erinde kumanya ikikirete umurero uyu pia mana sana njenkoro kwa kefa nyandika nyang'au seitegereria kwa legetai nandi na nguru kenyore kiaria moni keroko nyoro muntu abwate project mine nchibye ko monyene una aspiring MCA Gesima ward na chaga iga chuiki yang ibiri chiarire ngacha korigereria project yeye ande ngara ne project yengia tokagamba no mungina bo muchioyo enchera nere twarengereria toko kore project yeye lakini kerege ndomunye kia beire igongo kirani kwa nguvu kubwa eko gera kero mubura katigairo muchi atawadange tukerigia tigairo ororo kemokonye lakini kerego ikera nande egento keria goseno muntu ocha tigande ababirecha eko randu maitinga nestima goseno muntu tigande ngabirecho itagati ogesaria otigo munginoria tabuga tikende irana kubwa igongo sabe serikali yeito egende kwa uchunguzi tonyoreri chibu so that yegende kekerwa chinkoro tumanyenga ninki kiaba kabisa ngoripoteria igetesene keiga giensoko kuroiga ase ekenyoro kiaria moni yegotoka ime ye wodi ya Gesima ebunge ya Bogetutu bwa Masaba county yeiga ya Nyamira inte nkoro kwa Sophie Oigara asense moyende kuborwa nigo kwarore gochia se abarai barase birogo nabo igo balia bakoriga birogo awime yense ya Kenya korario morembe chinga kibago kora siasa chabo bakwara se kanisa yerige gotoke wodi ya bomba babura bwense moye bunge ya bomachoge barabo niga barai be kanisa bagikiri bikoro bya barai kubeka chibura buru chinga kibago kora siasa na kuboria barai abo gotiga gotumeka abasaye bobe ase ogoturubani mesangerekano ya gesiasa aporinari sakama na roboti oru bago kwana se kanisa ya Adventista ya Ligo egotoka se wodi ya bomba baburabu ebunge ya bomachoge burabu chinga kichekambi nigabara ibe kanisa bagikere bikore byabara ikoreta chibura buru aseme sangerekano nakoteba nere byabara ikobe kiorokererie kiya giokorario morembe abara ibaito korugorogo chance obora inya sao korwa nebinde imware gotiga gokora muntu tayore gotogokurwa niyo yonde so mwasetirie getiki esegi aiga sense ito ya Kenya abana baito bakure ekero gento kerabu ngoteba sege songo na push limile tina pray until something happens amen wana iga ase ndwete abunya bitunu centro egento kerara neji segi chigenderete ase omupaka ekero bagenderete kuna kurwana ebakobune binde bisinini na kyogo feel muno murai bando kirendo oje kugambera onye kogo set epes yesegi oya site gato konye toba abantu bomorembe toba abantu obwanchani abasaye ko babatangani gutumekwa nabarayi goikerana chibura buru ekyo nigabare yabo babulira serikali korosia mabaga yechigasi lyabasaye kwenyorere ngere yabo libaga lyechibura buru serikali tobwata bono datwari obokongwa bonene mono ino muyanjete mukagete ne round emuna munya ko mwaka chibesa kumbe mwaka chete chibesa oko mwaka muna jinga kwa chikuruterwe bituma. Ningependa kujulisha serikali kuwa tuache kutumia vijana wetu vibaya kwa ajili ya kisiasa, na hapo ndipo tunapoteza vijana wengi katika kisiasa. Onye naye ole serikali okoroberia magana munaya nyasa ole igorokanire tiga onye mbali baro opposition bakobanga magana aya nyasa yokanire tiga
Chinga kiechicho nigo babulire aborokigwa bali bagochikosoa chi university ne chi college kubeka mukiasa amasomo abo na gwetanga kurwa obotumeki obobe bwebinywego bitancheiri nabo igo amariogo yogotindia tunyare koba togwesonania ase chigurupu chia masomo tali ase chigurupu chimbe nabo igeke togonyaka togwesonania ase chigurupu chimbe buna abasae otogokorera gosira kero kende abandi kwanyora ng'ambari go graduate baire emyaka emenge gosoma ase chisukuru na abande mona abana abaiseke bayasonania ase amang'ana y'obwanchani gochia ase abanto babwete emyaka kwanyora abandi basoira ase abagaka abanene abandi basoira ase abang'ina abanene basoyana ase obwanchani n'obwamate bwa kifamilia obogosaria amagima abo ase amatuko ankio omweri ase bali babwata abana bamenyetana obarema nigo baburigo gosokia abana buna kubaira chisukuru cy'abantu bamenyetana obarema natariko babisa ase chinyomba egento nari gochigotebia abaibori bari babwata abana babwate omichando awa yo bongo baremarete ncherende yonsi abana abu nabo banga abana aba bande bonsi bari buya mo batiga gose mwa basiekerera nyomba basokia arabu ebisege songe bagotanga disability is not inability to support abana baita ababwato barema wao na nyasaye na manyeta abana abu abaibori to abana goche skuru ya magena special no tore sengencho yo kwegerera obogima bwabo ko reporter ya Nsoko TV nchereta na Apollinaris kama Asense moyende umurikio munene ase wiza yoborendi Daktari Patrick Mariru rigatebire ng'a ubwagachwe University ya Nyamira imeyakia abanyoru nigo yaikire birengo bya 40 asemia asatebire na guika omweri bw'omwaka oyo iga nigo okonyorana yaikire omweri gose yakurire kwagachwa ka kwana rero ekera koritaro guike University iyo esemo ye bunge ya North Mugrango nigo igatebire buna mbachikubekirami ase para ya Nyarambe ichiro guike University iyo kurubotenererwe University ya Kisii obura chikorere University ya Nyamira nigo bagokere buna abana jeshi bagenderere kwagacha ase obwangomono nase taro yokorotota obwagachi bwe University ya Nyamira iyegenderete kwagachwa ase ensemo ya kyabonyoru ebunge ya North Mugrango ime ya Nyamira ase ikiranwa n'omuriki obotambe ase wizara yoborendi Dr. Patrick Mariru asa kwanire ng'a goika omweri bw'omwaka oyo iga nigo University yarabe tayari yo koriki abana ase goika bona tebire ng'a obwagachi nigo bwaikire ekerengo k'emerongo igoro ye mia. Sasa hii si ni wanajeshi wako hapa? Si walitumwa? Na wanajeshi ni kusupervise, lakini wale wameajiriwa si ni watu ya hapa? So tunataka kuwatangazia mwezi December 31st of December hii university itakuwa imekamilika. Nimeongea na profesa nikamwambia tukimaliza tu kujenga Januari Februari na hapo walete watoto waanze kujenga, waanze kukaa kusoma. Na pia tumesikia maneno ya hostel. Although hostel sisi hatujengi, lakini tutaenda kuongea na Ministry of Housing kwa sababu watoto wakikuja hapa lazima wapate mahali ya kukaa. Kurwa soboteniwe University ya Kisii yera chekorere University ya Nyamira nigo bwagokere tambukiro ky'umuraiwe Nsamoske William Ruto gukwana na gukorera keria arweteira. Sisi kama university we are very happy of what His Excellency the President has done to bring up the University College, Nyamira University College. If it is not him, it wouldn't have been able to be done. Kwa sababu, it has not been registered as an entity. But the President, using his own wisdom, he knew that if he uses defense, we can get the structure here. And you have seen he has made sure the structure is there. Ekerekio nigo ira ya rurunga epara ekobwatania korwa sechiro ya Nyaramba gocha ase University ya UNH kubekwerami yo korobia obosombi. Hii barabara alisema pia kwa sababu inakuja university. Haiwezi kuwa hivyo. Na haiwezi tengenezwa mpaka kwa university na kuna trading center na hapa chini. So hiyo project pia tunafuatilia na Ministry of Roads ndio hiyo
iwekwe barabara hiyo, hata ni lami iwekwe vizuri, ifike hapa university alafu ipite iende pande ile nyingine, si ndio? Titus Okobeye no muteneri we project yugendere kwerera ubuye serikali yabekire anemano asokori kabasae asogokora ubwagachi obwo Sokobe Titus asaiton sa mongoli moino nango kare gas na cheshi aria emipanga yonsi ngetenerete no mo ko monene stadium mwa to balentere gaiga university wa balentere Nyamira pare ko beke tole rami usie stadium ko bara territory aiteria magendro agaya bana mbai bwati gas bana mbali kiba gas gaiga na Nyamira university stadium we wanza nero na bakora emiremo usie stadium stogochia gas ni abana bainto banka bakora igutoke tekero monto anyore gento keke ere mwanyore sobunye musibeli ra mafuta talibo dakiji kwa yine cheno mwa wete smoka uchi ndio kasi no ko make sure nga mwakoreki mwanyore magendo na ino mwe muna ino abakenya abandi kusebono Stephen Nyarikembonde Ensoko TV Kiabonyoru North Mogrango county ya Nyamira. Baragwe county ya Nyamira Musinyaribo nigakwanire miroberio agendera tukubika se county ya Nyamira irwikira ni chire chiaye alireta abantu kure county eyo kakwane ime ya Nyagancho ward ya mekenene nsemo ye bunge ya Burabu chinga kegora bene obokora ligochaka sinye gitari ya Nyagancho nigatebire asentuna yeritangani ya magendero nigabigitumukie buguche gutinyo bokorari asobo chenu abwase ali abwo asari getie guche kulika abanyagitari abaterese myeyemo 53 no yomo asensemo yobo chinu na boigo kwagacha chinya gitari buna enchire yemo yogokine birengo bya magendero ase county ya Nyamira. Karamwanjore tena aliende chira. Chire chimona aliende nechi chibara cha koruke cha digaranke ikia phase 1 twa weta ara phase 2 yokora chicha digara. Naendera yende na luti oreo bwanya. Ikiara bantu baito tero mutaro ata uchibondo naenda senye njoba le meru bore gatigati yitwe ndakeba wika konye chinyeleta chito nege ko mwako yetu de wikira chum ndabega chiwese kando 300 million gawore fund ego bandf ibono wikamu mwako asite naende komende chiwese uchiyo so that Majogo ndiara abule ngeta ya serikali Nyamira akero okwaili ubungufu wa dawa yani tuakiro okwaili madawa hawezi kosa tena hapa Nyamira. Amina. Hiyo ilikuwa hadi yangu na ikira niji Yewe na dikari na promise na koreki na rukoni. Asego ya mna toje bega chingoro etauli njia ya nyumba ya administration iwacho korwaisa nemo na semo beke na kwana na M-Pesa Foundation ya ngere 100 million ndoisi mada chale abantu namwenzi mwanyora abana asoma chenu ikiara irunga abantu abangina n'abakwiriya ilo na mokomoni ina itale wafanyisira kwara ilo ikasikumangende ninyandiroka kamuranje kabeno botoerero Your Excellency bura ko iguru mugambi atebire facility mbuya mona soko yereta ni maitero mugabano mbuya twakorera komegas abantu bari ku understand umugabano maitaro muntu muororo na anda gwata magana abira masinini unatebete ngochara lero na anda bagochara lero unatua mubure tia to facility na anda nero to facility na anda nero yero siripaka ekira na musabete nyombe tu atagete ya staffs lakini hato kwa boria baganja tutagitobone be maternity ikorende kana muboria tukagamba nere buno musani one nara gateba tiga ya gacho no kagacha subu wangu ya erire nare jagitari ingia sana
Okoboria nigo kwarore gochia sabra ibagusi gutiga kumong'aina oyo korigekerugo kyobrai bwense ya Kenya kurwa sorongo rwagusi Dr. Fred Matiang'i abwasa bange barorekanire bakomoa koboko omrai bwense mekwa ekoyamire serikali ya Linda Mwananchi Edwin Sifuna korengana na Patrick Lumumba oyure neganga yo korigekerugo kyobubunge ensemo ye bunge ya Kitutu Church South barayabo nigo babwenerete gochora ase ayamo ase bakobera ase bakobera libaga lyokoba ase chise mwibere ekyo anene mono ayerere na kiairere ogokonga kumanyikana kwa Edwin Sifuna nabo yokwire rieta lya Dr. Fred Matiang'i gotigara magega bureko bwate abagambi baitu bakaminyoka bakatotebe mugambi tubwate Fred twateba ni sawa nandi chengateba anye kirugo kirito kulikia gorogali ndugwene tigote gumna nsa na gwika to support yo mulengo nsa iga utware gutiringana nsa tutiringana nsa oya gutiringa guchia lakini tumate na ikirenga gyeito no presidency bono ndoche bamutigire eroro igoro baminyokire abu Taita Taveta abu Homa Bay abu Asigete bakubwatia omusauri Olinda okwirigeri na yero bugambi na to kwirigeri gusiga iga omusauri Sifuna ngana yere kwirigeri yaro bugambi wono toma kwenda kucheza ngoma ya wenyewe tunawacha ngoma yetu ya Kikisi alafu toma kunya kungaina abantu baito toma nya gotena na tuakira matitiri nintwe toisane ngakitogo isana if togo akira montonde ekonu ekirengaki mnanche Lumumba gotebya bagusi tiga kungaina abantu baito anye mwatagi tikire turi twenso twarwa chatobeli boelimo toko gendo chwake ngoma obande otigi principle ke reroche nyancha diba to chine principle amacha amwikire gotiga diba to mutumuru bwatu tumurusi roche mwama kumutiga tago sink mwagenda mwairire ubwatu ubu mwabwirire Homa Bay mwairire Taita Taveta no muntu ndemo gwakera ngoma mugukura kabisa mogoteba hata sisi tuko hapa katika gose Linda epatriende mwatebete na nera aguchikorgiri kirugo muri kunyakere ngoma indi mwaroche bagokora a political rally bagende bo machoge ya mate machoge ya ruguru bagende bo girango korugo girango baiche nyaribali ya ruguru nyaribali ya mate baiche bo gitutu ya ruguru gitutu ya mate nera aguchikorgiri kirugo muri kunyakere ngoma indi mwaroche bagokora a political rally bagende bo machoge ya mate machoge ya ruguru bagende bo girango korugo girango baiche nyaribali ya ruguru nyaribali waziri wechisemi Julius Migosi Ogamba nigagikiri buroro chinkwana chiaberi chikwene kiwemeyense echichibwato bwamate no kurali obukisaku nabo igwatana nikana ekiatebire yachakira kore Maria nonyene chisemi meyense ukwara somo yega buko moyika Professor Kivutha Kibwana buno mo chancellor we University ya International Leadership ensemo ya Kitengela abakwaneri nigo bagikiri buroro obukisaku no bokurumi imeyense. We are being told every other day by leaders to hate each other, to hate our country, to hate the next person. We don't see anything good in a person who perhaps does not come from your community. That is not what you taught us. That is not what this country is about. The bishop indicated that he is spread out. He has people in Maringo, he has people in Ukambani, he speaks Kisi, he does all these things. Most of us are in that category. So when you tell us, don't touch this or the other, you shock us, because already we have touched. I negotiated with the university leadership what I wanted to make clear is, although I'm a teacher, but I also like to speak truth to power. And speaking truth to power is not just speaking to the government. If you want to do so, one must do it to government, to the opposition, even to our people, the society generally. And
and the university agreed that that is okay, because I don't want to also, tomorrow, you know, I do certain things and then they say, you know, we thought you can't do those things again. Corruption is killing us. Nisema maniache? Mnaomba nimalize haraka. Corruption is doing what? Killing us. And someone has said the problem with Kenyans is that we only complain about corruption when it's not benefiting us. Because wewe mwenyewe ukisimamishwa na polisi, wewe unatoa kafinje unashikilia hivi. If you cannot take punishment from the police because you have been overspeeding, how will you function well when we make you an MCA, when we make you a governor? Kwiranira nabo yakumurikira yabwatikiri ne chigo sorry chike minano kia Dismas Gekonge Solfair oyo okuburi kirugo kyobo MC bwe ward ya Kiambu chi semi final niko chiagosorwa asegeti kia Nyamware na Gianchere abo ase timu ya Skywaves yabage konyekore timu ya Sangoma chigolinye ase eibere Elia Kiambu United Queens nigo yanyarege koyekora Gianchere Queens chigolinye ase Isato Green Rangers nero nigo yanyonse chigolinye etimu ya Falcon FC eyasoka etabwati goli nonyene yamo abu asebora chi finali chiragosoriwe ritkure Jumamosi asegeti Gianchere ekeneke minano kyo yokoligia ekerogo kyobo MCA ase ward ya Kiambu imeanyali balitate county ya Kisii ase chi semifinal chiri tukolia rero ase geti Kenya mware Skyways nigo yanye kongonta Sankoma chigolinye ase bere gwetera ase nchera yechi penalty kulinda ase gepindi getangani negia kabere nigo chiarwa makari ase chitanyonsania goli ndeyonsi ase geti kia Gianchere etimu ya Gianchere Queens nigo ya kongontwane timu ya Kiambu United Queens chigolinye ase isato ase nchera yechi penalty kulinda ase gepindi getangani negia kabere nigo chiarenge eyemo ase umupira wabamura etimu ya Green Rangers nigo yanye kongonta Falcon FC chigolinye ase ligena liesagero ekeminane kyo ase chi finali nigo kera chikokosori wali tukolia Jumamosi ase getikia Gianchere etimu ya Skyways nigo egochikomerana ne timu ya Green Rangers ase keminano kya basubati etimu ya Sankoma Queens nigo egochikomera etimu ya Young Queens oigo litukelio lya Jumamosi chi play off ntinyare ko bachikokosoriwa gati etimu ya Falcon ne timu ya Sankoma eliokolia namba isato omobui ase ekeminane kyo ase mupira bwa bamura nigo agochikoira chishiringi chiribu 50 namba ibere achikwenyorera chishiringi chiribu 30 namba isato achikwenyorera chishiringi chiribu 20 ase keminano kya basubati namba yemo nigo agochikoira chishiringi chiribu 40 namba ibere achikoira chishiringi chiribu 25 nabo namba isato achikoira chishiringi chiribu 15 abaiga nabagosori be timu ya Skyways Nyamware abubarwa enkwano yabo ekorobanyo libagari ukwana negetaseni Gensoko TV Marieta ngoro kuginisha zombongi Nyamware aganonka wakero mweshimi wambiamo na soko toreterege ntege mashinani chitara ndinjire ground jijuna nechi nyinga chire asante sana soko toke kama mweshimiwa na otora monae abali bande bali skali tugwaterisio mweshimiwa itosorofea ona sto ikere to ikire into tokoro kunga finalist mwete ediete abeserio mweshimiwa tokonyonyorali toma tenga ndoleke babo konyaka finali yeyu tonyoro bobui tomurane ngambia mono agendere to support Kiambu ward jege ntone college abasai bali kai wachegeti tomioke ga ibiti byarosi abeshimiwa mbarega batagete kokonya abana babakabake to sirichi junior chinga chireska to chamo tonyare to gusumara gochimotu ekinga orokyo umwana oli omoke no yoro mone na asenda ngorokyo chimotu takandara go build up samareta ngoro kurusha dragondieki dikana ediraminga timu Skyways Nyamware to atinda kana do wakro mweshimiwa mbiamono oruna chage to mchezo wikari tukoria anena buna into Nyamware twatebera mbiamono nanda nelero twarenge getigianka nande twanyora rubu kuigwetere penalty kono mweshimiwa na bali bonse batene twatebera mbiamono nande no tole mega yao na bali bonse baigura manganaye
tukubasaba bugwate si mheshimiwa wito nintu mune club Kenya Mwale na baketore mono jeke kalikeke abana be school mbaro badete support kidogo na nene mepira si uniform anene moje go kurwanya chake to ikira lero iga tomo kere na mbia mono na mashabiki kwa ujumla na baibor mwezi mwikirana to bakere na mbia mono kimina no kia lero kia bere ka kongmono ntuaka kere tena ntona robugui kurende na twasaba na nyana ntu kwa tu obale mu bali na lero ntonyoro robugui mesayo wanjire twanyoro robugui yo anene no timu eri twakia bana ba minto basangoma twaraba kire na mbia mono so mupira lero obere challenging ya go gestor kurubona una twakore ne chisemi charenge bwango igango ntoli wake final ne timu igochukubwa ese pool ende pool P eyuere kati ya Green Rangers na Falcon inkoripoteria chigosori korwa ase egetikia Nyamware na ase egetikia Gianchere ime yebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii Boika Broadcasting House and Soko TV Nairobi ninche Enoch Gichana Musinto Onyambane omosakio ito Enoch Gichana so kwarigania roboti oruo rwechigo sorry na wikira so roboti oruo bona nigo tukuragenda so mutimo komo ketu kwirana ndosoe asensemo yende ya kabire yenkwanita sobot kobwa bono strachi gusangamo na Hezbon omwinga ensemo yebunge ya South Mugrango eritoligerina asama tukali atigarete chimia 350 na nebuswe gochorio bonene bu mwaka ugucha na lyaya agendrete kura asensemo yebunge ya South Mugrango county ni ya Kisii na boigo siasa na magendero asubwagare ime yense ya Kenya tuskare ne TV yao Eje Nensoko TV uboroso bw'umugusi ebagoteba ngo yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kia usigetegia Nsoko TV bonigo yaikirenga kingo koreta ng'anya sae nigo ndakoretero murobiri korkunga amegelio yebebelia murobiri nigo ndaorete amuna basomba banyasae abu astraka ko batukwegera lingana sobwagare nantali yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi chao
nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie ase gari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Chireka mirongo ene ya mwigure chinse sato chia bono botuko chia Afrika ya muchango kwa igali ya sense meiga yende ya kabira so botuko bono astra chiko swa asinkwane ito ase ubwagare na bwigo kurigeria sama tukayega atikarete chimye isato 58 Wasipo chori obonene bwo mwaka gwo chana ria yagenderete kwenekiwa aya korekanira aya tara korekana chira chirikiari etweli boli na ndina ine aya gonsi aikeraniwe gose na ria yagenderete korekana kurwa sole no chikosanga mara into asobo tukubuga wetara se namba ya mawasiliano yure notisa no na ibere isano na isatu isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato lero ndiko togoswa sense moye bunge ya South Mugrange County ne akisi elitoli na naralia alikurwase ensemo eyo karibu tusanga sobwamo wetera senchiro mutandao gwekerera sensemo ya Facebook Ensoko TV Digital na boigo asensemo ya YouTube Ensoko TV kwarigania mogereito imi studio asobo tukubagona tigango rarago sogere karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Ni studio kwani yango omoligeria asobo tukubiga kituko chake nkwane ye ngireri bageri kubakwani mwensi mwanyagetinga asemwabetanga boirire samarieta nkorukunga Hesbon omwenga obale inche no mukenya nande no mugirangonde nkorukoru alia se ward ya Moticho ward Moticho ward tata ni gakorukunga obale na mama ni gakorukunga Pamela wono tigamba karibishe mwensi ase egekareke kiabono marogo biamono Kero yo mekere kituo cha kase nkwane yiga yaito asobo tuko igagwa kwane rigoro aso ibere gocha guchikira yo mona bwate sabali ya egose uboroso bwa kiria gokora gusabire ka gokora na boigo kero kirito kuligeri na nonye na kikirio gokora na kikira chikoba ikingenche mono guchia se abamenyi basemu yebonge ya South Mugrango uboroso bwago aso bwangu mono yone sabali yawo kurwa se kwa rure nase wekere litanga ni mono ntebe ngambie mona soko ngarika gaiga esabali ye ya neyo ko ligyo bochumbe bwa South Mugrango tinda bochaka igoro na beire ko na bero montore very ambitious na ande na ligere iri South Mugrango for some time na ande tinta geti obwe mpinga ne Sauli nkoboligi obwe mpio bo nkoboligi ya Sauli ntagete gukonya abantu ba South Mugrango na nimbwate history ya abantu ba bera abachumbe bogrango and ebintu ne binge abajumba obonsi wese koligeria abajumba obonsi ebintu ne binge ba promise ya abantu lakini mbarabikora igono chinguro chichinya and I want to promise everybody kwamba
as much as abantu ngo promise bari tindi ga go promise Yewa. inde ga go promise na gukora yes korengana no mwakie kura chige kichinyinge ni gamanyete no mwana siasa asenge nchekero ukolire na ekerengo negeke sana kirikia barai bakukuna na barai bali bagochoro nandi baikirania kiria bachore tubaikirania lakini abangerero gekero ukoliriria nigo baunchwire chinchira cyabo gosoro gendo rwabo nigo bari abana siasa na sekero ukolire historia yes moye bunge ya South Mugrango twara barai abange gocha babo mingo babero babo Mansoni Oyongo oyorobisi bona iganari oraro inki gento kikirikereke asenge nchekero ukolire na abaiga mbarakoreke gose bakore lakini igentokera oreke nyokoreta semesa ikikiragerena no nyiro mwakie kura akwegene na ekene kigane na inde ekene gento kirigi okwegeneka asobrai okay bore bosi umaite in the history of politics ntubwate enchera abantu bawoka siasa gendongere kurunga handouts nchetindi gocha sabantu nandi tindete abantu bange chikura kulingana na chipesa nkoba asa matanga chipesa nkuru ase chikanisa no eyutali enchera ye moyo go measure leadership ine nchira yamwe yo gwanchirana na nkubwato korekende ine nchira yo kuonga okay. Yo korunga that's actually yo kuonga correct that's why I will go chaga lero ngo promise heaven eyunta koraki ngo so mali ebintu biri nago promise that I cannot deliver correct so inchendega as a true person kelingo gotebinga na kiekengo gotebi I'll have to do it usikolige no from the national government ekero kiongozi yagocha as a ground ebintu nebinga ukwana ebintu binde in fact if you remember Omurai the late Raila Odinga na promised 6,000 ekera kuboli chikura the current government the president na promised nerevira promised but usikolige that's one of the problems a president yebwate because that's one of the reasons why abantu bamwangire because he promised things that he couldn't do so I want to change enchera siasa ego korbugirango correct and enchera siasa ego korbugirango talibugirango ka nationally Kenya ntobwate we have a way abantu bagokoraki ngako ikoba egento bakoraki bamako ku accept but that's not the reason kwaroche the latest by elections ejichaba central olikalau abantu mbaoro getigento gete ya nande ekine gegento tubwantu torigereri ntubona abakenya monto okora talikora no mufuko iga okora no bumaene so tubwantu to change siasa yaito tutikobo koro bungi tokoreki tokoro bumaene because izikole no nabagirango baminto ba very promise David Tebing chipara chisukuru kiango lakini binde bimbira akoraki mbira timizu mpaka bono neza uli yake neza uli toko promise ebinto bitayo tubwendo twebe bandeke maana ngaki nchengo so aga neke ngocha kokora yes na ekero tukuligereria labda enchera bu understand TSM ye bunge ya South Mugrange ke tukwanira enchero nya understand socially economically na boigo politically na boigo kuligereria na asetware kurumagega na ki data na ki koroki omubaro ungani na ki labda South Mugrange bwate na boigo na kibabere bagwaka chikura because chisemo nchire chiroko nyorana bantu bari gochibesokia bakachikura asenge nchi chinyumbana labda nyumba gete mbabwate mu Rwanda rwekero gete igo bari gwesokia round yiga bake ekura nabo igokorengana naye nonye voter projection yago bosipego choro bonene bo mwaka ogo asenge nchi gwikira lero igikyombe ABC bate bana wekero bone batache 2.9 registration nyone South Mugrango ni bwate omubaro we gose data yae wekero bone yanga itole bono bugirango ne bwate abantu batali bake asaboni gatingo kwanera the specific number of voters bugirange bwate but from the previous analysis ngenda 2022 as of IBC data to bwate around 79,000 registered voters but abantu basote kwa kachikura abantu bagete chikura is around 50,000 so uzikolire ringa
there was over 20,000 votes chitagetu and osora wethene chikura 25,000 by the way and the opponent, the person orekumo pinga yokorokunga Dennis Makol Sonko niga wa chikura 21,000 so ande gento kendo matege gochakia gento geko garoto gutwaro burayo bobe not only in South Mugirango in the whole country of Kenya bantu bonzi mbali gosoka gwakakura ekera bantu bonzi batali gosoka gwakachukura 29,000 votes zenye chiri chitagetwe echina bochiare gocha gokoraki bochiare gocha gochenji amatokeo so kwanyoranga aba 29,000 batagete chikura in fact na bachore to burayu bore obobe mungwana naro gotabanga abaraya babe nigo bagochoru nabantu batali gokoraki batali gwaka chikura bona ekero go complaining aho para ntura roseli gu kyango ntura koraki nekero otagetie kura nayo gerete pari yo koraki bona uri utari gwaka kura tabo ndia complain in fact because nayo gwachorero burayo yebo so coming 2027 still my the bantu ngo register bale boni kana bogo so Huduma Center or register no more kura so I think by 2027 nabotora atache over 100,000 registered votes na ande bono tubende to ikea abantu betu tubate basoke asen kero monta koreki akekura ize kuri no agencies abange baboni go ba nabo ba complain a lot yeah that the one vijana vya bintu agencies ekero to complain we also need to use that energy kuhakekura chibuna to soka para to complaining abono pare one time match tayoga ekeniko kirega exactly one time yuto nyira zekura ndoba to complain arafu abaiboli baito na ubagwa kekura lakini bura bara mwakolire gento gekuru kwa na civic education na singe ncho chinse monchire kero kolire ya wekera boniga bado nseme yo mbara akore ntu kuna civic education kurwa maigeri uguchia saba kekura nako basegetana obuya boko bwate kura na boyo kwene kina tali kubwate kura yoka kolendeli tukeri bweso kyogenda bwaka ekura mwasoire binyolebi imaiga kuligeri chiwodi chonsi cha kere chitago borabu moti cha sukuru genda boikanga oche bogetenga chiwodi chige chonsi ipi mwatemera okora civic education sukuru asensemo yawo chigwa kore kwene kina obasemi bongoso wabole pake binyoroma ali asa abantu bakoro so ndo abwate chingaki ekero IBC igorete igorete window yogo register ndo atemete tukabeka chiposta mitandao bali batali ase ground tukaenda chikanisa tukagenda matanga because it's not official boniga was kosoka para kwa kachi campaign maithe banasiasa bange mbali kubwati sheria boniga binte byoro cy'abantu bagutena chikali koro it's illegal according to the law because it's not official but the best way kera gwachire kanisa gwachira matanga kwanyoreri bagaliriyo gwa address y'abantu nona ase chiro you get to tell them about voter registration but IBC nero nebwate egasienene and enegasi yabo in fact because chibe sango bachira allocated as a budget ngakwamba bono IBC riri mbata betanga chibe satoka neire na chechi yeah ngo advise bara abantu ngo educate bara abantu ngabono into bono chinga kichine cyo gwake kura na inturende buna bana siasa chinga kichiri to gutwara lipagali yo gukwana nabantu baminto nalitoko batenga bono koraki bwate kura yes na ekero to kwa negro ya mangana expenditure mono ekero keria gwaka chi campaign ya chigo semisangirikano ya gisiasa ekero keria mogandira tako minyokaga na ali kwene kina kuri gimnyora muri abafuasi no wiga bakichikura bali bako basira guse bagotena namo na ino kwa reke mbiga IBC urabona kwa data entangani ekero figures ile gochero kina sekero kyo muri bwense eliyo gokore campaign bakabike limit na 4.4 na ande yakine toro chi atachire 6 and of course essence ya ba MP na ekero kuri romo MCA around 4.2 chi projection chi chegoro igoro aba MP bali baruchi around 50 million aba governor about 200 and everything about 50 million echo chego kwenye wake campaign usena ki
ora chwikirania ya igonsi ase ngenche besa labda guchibusie gase turuchi na bera chikoba the most expensive campaign ase ngenche already ya chakire kolekana mapema na ali akorekana ase ground okay lita inda by BC abegete egoli yechi besa ne chibesa nyinga sana and ndada gutaba honestly chibese joba kubeka chinga na yona jiyogara no kero monta choriru tali gukorera bantegas because let's do the calculation, let's do the math. Ekero umubunge gali parliament, your basic salary is around 600,000. Comment on allowances, everything. Mungu naro kurukusalazi keraso tabungu maitari kwa kebicha payslip ya. Package chile wikomira hivi. Obeke mitandao. But of course nabo achiloni na madeni. Ebe za yale so agali before go basic salary plus allowances and everything yale gocha 1.4 million. 1.4 million yige korusi kwa mangana yo Ruto yasha binde byonse nini mangana yo development nyombe chibakwa gacha akeregendo tabo chicha no 1 million every month. You have 12 months in office. I mean 12 months in 1 year. Sindio? Na ndeno aseme miaka 5 12 times 5 ine metinyi 60. So 60 times 1 million ejin 60 million. 60 million. Kwa 60 million ejumate aibuno mojumbe ngo gandore nka nali abantu bago tabanga ki ntoko choreti ugakoraki. Koikobere na abantu bago. Yeah. Ikonko gandore nka ngo korore kiango nkorusi ori chibese cyo nande onoro musharo ko naye ngokorore ngwakana pono kwanyoranga abantu buna babo soro baminywire gento keke bajire koli pono ntwanya ko complaining abo bana mbaranyora basa lichisaine lakini mojanda soro niga because it's not realistic nga notumie over 50 million as a campaign nande salary yago is 1 million. It's not realistic. Yes. Toswa sesemu yo botumiki wa NGCDF ene sesemu ye bunge ya South Mugrango wekiraboni ga asubwangu asubwigoro gose kunyarikana oswe asubwe memono abange barabe ba complain igoro botumiki we chibese cha NGCDF no nya talia samagandro kanyone of course chi school bukware chi chibasi chi school chiri chiko ananwa ebiraspe ko chenjwa mabati renovations ibindi bikwagachwa kwa makora ne birikire NGCDF ne libuli tanganire lazima olikire talia go gali na bono lende donated go constructed by labdo mheshimiwa husband and everything na bwega sense moyende igoro botumiki wa NGCDF ngaitore gwikira bono iga and then at the same time kwanza ndara chakira se ward ya sokuru chibasi renga skuru renga alichia iru chibasi kwanza lidangani mangana CDF CDF ne chibasa chia bananchi chitali pesa chumugambi tali pesa chumurai iko ekere skuru ekwe bus talinga no ngabono morayo togorere school bus no lakini ekero keria konyena no gusakura nyone class yuso kwa otebana na baretere gintu kieke bus no tanya ko include tere kina bus ye nigo yagoriru inse yeke gancha kia NGCDF no kweba mogocha mweba gose no kweba bagocha beba gose inje unesbo ngise kwego borai bwa South Mugrango bintu binga bine bitokora because okuno youth slavery nande ekero okorwe school bus kwali keria elia talia go that asomun wege songo baba primitivity chibasi chinyingo sora rule Jones tali chinyinge Jones chiri arule chirikireria talia chiskuru agachite ichirikireria talia gakugore etangi yali kweria talia umaete onye ndri kwalenge gosa no mwana biashara goso monto gokonya elikere bali keria talia go it's okay lakini ekoro gutumia chibesa chia bananchi chiaruru mufuko nchiraru mufuko ni chibesa chia bananchi kwamanya kubwata chibesa echo kero gukorere skuru gwaka gosene erangi kwa erangi amabati mate bagwake mabati erangi mabati eskuru bakunyaka erangi bamakwende kone ye mu eskuru wake erangi bamanya kulikanga donated by NGCF MP Silvana Zozoro kwa mfano tali usoro bweko okora in fact ababunge bonse pikenye
timetinga no burwaire getekera so ire gabu nera konyora ngo twariro burwaire ubu tabwene dikobaigo chi constituency chire chinde oisa kogenda buna Central Kenya chi constituency echi to konyora rietha ria muntu I'm telling you to konyora rietha ria muntu rire gari so sei to bugirango ne chi constituency cha gusi ekero bagubeka chitari besa chio mubunge echine chibesa chio mwananchi nko umufano ntwabwato mungwana gitori kurukunga Manson Oyongo. In fact Manson Oyongo na korete gas bugirango arengo mutanga ni gotolendere erami bugirango in fact igenteke mwamu twali kubuganga erami kerabago tanga erami baliko tutararore erami twabugetanga negento getekere smooth ekero goje ko ngore erami Oyongo nero tolendere erami tokarore erami entanga ni bugirango Oyongo in fact school nazo mete kurukunga Nyasasa secondary school Oyongo ningi nyorete kago jagabu togotenga Oyongo chire agatolendere stima yari getenga CDF terigiririo rio Oyongo akatwaga chire birasi ibi birigire CDF birigiririo Oyongo baka boni ge birasi ibi bikorata birigiririo CDF which is that's how it's supposed to be because of auditing lakini ekeroko kwa bante egento nande kwalike rieta it's not good because I also want to talk about something aba jumbe keraba okonya abantu narora nonyane kero osora anyorera ba akonyorera umuntu libaga ali abantu akonyorera umuntu libaga nanda gocho mutando ucha kumwanikira gabo which is not very good as a leader because apart from kobe leader kobo murai na eno mwanya bantu igoteri bria go chango tangase neki achitenkanyorera resbon yemeremo osoire KDF tebanga ki na retera na abana na koreki na irira bana gete reka kisura cha private na bengo jai wata bono nora rete list yabantu bonsi piko eresi abana list yabana bonsi pi ba benefit ko CDF because that's the same way na benge ngabono current list yabana bali banyore chibasa cha CDF so that's so bad na gego no ne vijana vinge byabugirango boniga ibare jobless nande na rosoro batabanga bone vijana bire jobless tima yose mko re clip weke sora batabanga vijana birigie gazi vijana barigie gazi batige kunya komatenga osoro mastigo baru mitandao batige kunya komatenga osoro mastigo which is not good as a leader. That's not how we went to kukwana rabantu. Osoro is very arrogant, by the way. Na ande arrogance ya ego chana security ya na maitenga na wa security guns. Ekero kukwana igo na anda nayo murai na ubento bakonye baligie gasi na ubento bakonye banyore gasi. Ntubuate we have a lot of resources igali mungano yabwenta abeka abantu vijana gali bikoreki binyore gazi ndubwate vijana binge basomete balenka gali busa I know you're going to ask maybe of course kura sense mu yaga singi wakwana iro yabasa kubarigiria mirimo na of course serikali nekero ukoligeria yatebete na bagandira tukoligie mirimo iskichinse ichia iskoyense ya Kenya and everything lakini kura sense mu bunge na bwate sense yae na kura sense mu yago singi wakwana ire ukune nyenchira mu yoko mochiuri robisi na tarakoreke neki ustrikera neki soko neki nabasaye babwate mirimo na barabwo obomenyo bwabo mbiye bole no bugima bwabo iri kwegenderere kura sense mu yago rero igabwenyora sense me yugo se kore nyoro na kibara chikokonyeka bugirango ne constituency esazeniri sana jenonkine to bugirango na ande na bere nkorore binte binge a lot of opportunities jero bugirango timaitinga abaraya babago chanigo batari korora gose bagwa assume litanga ni ndubwate gento nkerega kero moraye keragocha a kolonji gali nyangweta bonti metinyiro ke skuru ose factory because
Nyangweta yabete introduced no mungano kurukunga Manson Oyongo. Nero chagete project, lakini project ya yabwenda Kobe University. All right. Ekere acha igo osoro nero osoire banye mina minire iga mara bate factory emesiba. In fact, that's an opportunity regali kunya okorwe ego soliga. Nima every aspirant boni go gocha goika kwanire Nyangweta because bamathenga bono gabu no abantu bono ngotolendera arekento. Nyangweta you in fact 2020 ekero na rengenka na linale ukore skuru ngakiri ya corona kwa naliba akire rangi ya rangi yuko rubuna yake tu around 2019 igente kina bokereyo. Right? That's an opportunity rega bwera eraire bosa. Ere marete. Ndubwata evijana gali basomete. Ya. Toiso yara kunyare kana rende ngabono bathe skuru nkobeka bale. Kobeka bainge KMTC gali bale kobeka KMTC gabo. Wikiraboni ga South Mugirango by the way tubwati KMTC. Tubwati. Nere ibabanga batabanga pakateba nando osoro banyelonjiri na Ruto maramange sana. Baga jaba lonjiri rero banyite ochabo. Nande osoro Ruto nyogoja bugirango, and I want people to mark my words. Onye ga goja bugirango Ruto onye ga goja bugirango ngoja bale no osoro of course buna gocha ngolonje ya Nyangweta nane nanye lonje dikirachite god but again tubata manyeti echinechi ngakibago sarali vijana bya minto because ngakina into njikole diki njitoga nyeti so onye ndriba jagete school way because reports jigota ban KMTC bata tekubeka KMTC you opportunities irenga yara kolenta mabaga renga yara koja kolenta asa abantu baminto gali no nyambali bata chietie school ebimeri mbire gali tubwate amatoka amatobu balendera banafunzi gali ebijana bia boda because you might take a school gali lazima ngomenye school na boko ndo menye tao omenye Nyamarambe igo vijana bia boda bia korreki bia nyorre gazi inko bendanka abangwana baminto chi my age mates abangi bali bachite chi school batanyore timerumu pikipiki babwata lakini monta akobera gabu gasdeyo because we do not have even a center as a biashara pire called esente enene gweke tuare a very big facility for example school bune unata na and of course egento aso soro bona cheta akagu ne grata te kolenta KMTC Nyangweta na Nyagitari te kolotiki te yororo to kubera KMTC Nyagitari ngairenda banafunzi bago trainer called bono ne ri umuntu agwisaranza keriya jazo mutu Nyagitari era ngene eri kare Nyamarambe level 5 Nyamarambe gose tagorogoro bono to gwisaranza igore ngaringa bono tigankore gento gete kuikotuare facts na ndo omanyenga ni plan because nabako gaje Nyagitari so to gochaka keroko bega KMTC to gochaka na KMTC gochaka na Nyagitari kwanza chi school eji chonsi pichi training college chirange na Nyagitari nero ya chagete so that ebine bibinto bunanche esboni nkoligereri naboli ngabono gaki abaraya baito mbajie this guru esguru enaje do mai do soro ne lawyer lakini renda masomo ayabwate nkonya korera ari gasi kosekero monta so era siasa igago akiri ego change ya orengere libinte bingao because I know egero so ari kubuli borairi tangani na promise na kwanete because bantu mbao kwa chikura bosa neken yes nkwira ni mpaka sensemo ye chisemi ngwacha kwa na irubo gachwe birasi gocha igoro ye chisemi no gwena ni wechi basari wikirabone igabagote bana South Mugirango nese nigati chibunge chiria kiro mwana konyora arebesa ekene gose no boli mwana bakari konyora ngwete besa ngiye sana chirwisa to inye paka isano guchimoino ngaitole obno boli mo banane sana injeiga esbon chetindi kuru familia enyarete mono bandu baratenga umwana oyo nyore chibesa bono ji kumunjo kana ni umutu na chimo chana nje ekerango chake university nje nazo te university 2017 nalio sorara ko overai and tinyore tibas basari in fact ekerango so 2017 nazo te 2017
September. Lakini na beta admitted University of Nairobi earlier. Nkenda nkoi ebasari na ya Manson yoyongo. Kuruelio I used to apply. Na ande abanafunzi bali vijana bilichirika jiane maybe bintegerete gati kana test na apply te miaka yonsi jeti nyoreti okay maybe na rengani lucky nimbwata my sisters babere boni kabale university baademere ku apply mbali konyora no nyembali bakonyora chipesa chinka sana in fact you 3000 2500 naro jaze mitandao one of the aspirants babugirango batabanga bugirango boniga nga goiko orwe riaki umanye kwegwa CDF pono mboliga umaete uzoro na baba tabanga onje tindiko toka service yitin kumanya ngigendre lakini abantu abale ngesene who do they report to gochia sale so as much as we are getting, because the allocation one of the finished financial year it were to 2025-2026 South Mugirango ya nyorete over 200 million CDF funds. Also calling but information is in my phone. Also calling the audit and the analysis of how chivase chichia to make it. There's a lot of lies. Of course, the Auditor General, the report kulingana na area very submitted na yes na ndio bako and of course kwenda bale bali galigereri but it's a lot of lies and wese kuligereri ebintu buna no nyono cross chi school school ekwa kuchi bagwa kachirangi. In fact, not only in South Mugirango. Ukoranga bangwana baba kwenda bayizaranza bunge batebana. Siskuru bagwa kachirangi. Mabati. Narora uyo ndi morala kebaso agende skuru gete gali ase kwende sembe bunge yabara. Yes, gali. Okuli skuru ya kirerangi mabati birasi biro bya kirerangi. Report ekali kunga birasi biro bikolate byagachire. That's what is happening with our taxpayers money. Umugako minto no henaba kakabane ngagari ngo smeka bale mesi basimekete mesi umaite barabona upata akane tax directly but yekero bagwa kujiba sijiringo korakira kona chuchire bono abantu bobwente babe educated abantu bamindo bobwente babe educated they want umuntu ngeza uli abwate sura no nije mbwa sura ngi ani mate mbale banganjite sauli lakini umurai dali agwanjwa neza uli yezura umurai agwanjwa esa uli yegenda akokora umurai agwanjwa kyagera akora aburunge ndoba blackmail namangana ichi handout matekaro boraina oborega karogo ikase ogotenena kwa abantu kende nande bona kero kwa ira abantu maite bagwancha esa uli yegendo kwa baire but again donjengwa ngwa advocate gento ngwa advocate eliko nyoro borayo buya tali amangana ichi handout that's why ichi handout jina chigerete abana bataliko in the school once because I have a lot of students in Kagari. I'm supporting a few of them because I'm also a leader. I have to lead as an example. Abana bataliko in the school sauria school fees. Nechi be sanchiro. Chibese jinchiro ikira bana aba. Bono kwa kuminga ki mbana kibako nyora chibesa. Mbana kibako ekuchibesa. Nkwe kubale but no nyen claims ejijema ngo ikoru gento ke koma kwego. It is true because if then abana mbale batari konyora mbale birenda mbale bakonyora. Okay, are nasesemi yechi semya singinchira mangitara kwanera chisemi na inde ntonyara ko yakora sobutu kubabono ninko minyo ntogera so kwanga manoto so sensemo yechi para elitori lina wikira bono iga
gwate bari pare ntangani elami yaro satigwe no mo bunge Manson Oyongo enga kieyo ase obrai bwae lakini korengana no roboti nchira rukworo kiwikiraboni gegati omwaka 2018-2022 abara sentone ntangani yumra yorobisi na baiga 2020-2024 nige kworo kina chipara nchira wikiraboni ga chia bindi chia beta longe de chinde nchira chi wikiraboni ga chia rosi we chinde chia ngori we chinde chia bekirwe lami nabona ipara ya nyasembe Kenya nyano uchikoje kwanira na chenge tabaka ikoba gocha na monoto kulira se omwaka 2022-2024 ntubwate nduru nyakolere orencho gende nyabigena alafu ntubwate riembe nyabisase che kenyuro kurwabu eswe nyamarambe and of course nucho kwana kurwa sensemo yago etage kona togende nyamaiya togende uchimuino nyangwe topenda na kiagwale wikiraboniga asensemo yuboga chwichpara na boigo yigeberetina wiko kwana na ara sensemo yechikonda na boigo bune ncheremo yo kyanyu ubokurumi na boigo bongainereria bogochibwaba sensemo yechikonda na boigo bwasioku abange bakoboli na kibone tende yana netwe ningo na netwe chibesa irenga iko bwasioku obwo tiboyo sensemeria accountability na boigo sensemo yagere kwene kina ubokurumi no bwasioku mbole aroro naraliaya urachikwenekia litanga dinkwanira mangana yoboga chwechipara yankwanira mangana yoboga chwechipara nata vera mi ndanga ni yale ndo mungwano kurukunga Manson Oyongo abantu bakakoka sana because bogiranga Manson kwa mukwanire sana omingo takorete kene omingo ndai kwandonsi ku kwanire ko omingo omingo record omingo abwate ne yetoraja ne record kurukunga omingo magara in fact there's nothing else omingo orai sanze ikano mubirango muboli ngaki omingo ngendo kyakorete nona abantu abanyene abagirango mumethenga at least ekero kurigereringa ababunge babunyankiya umuntu okorete gasi maite gendo legacy ausamangana siasa kerora se ubugambi inegento gwakorete una ugotige mark mark ekero kuriro omingo mark te yatigete mark enene nande yengenje etigire na mungwana Oyongo so aba bande bamaiga babwate ne bare kungura matenjira ne rokorente brakita kwangura watiga gochiabo I remember kera na arenge branch count chigokora korosia makoli yes ekero na arenge class ibe gabu primary ninginyorete chipara chikungura kwanye tinda manya buyanga buraini but na maitenga ni maitenga in fact it was yarengo nyankie yagabunere rabolenge umurai obogirango Oyongo nero tolenderete pale ntangani yerami bono after Oyongo twanyora Osoro Osoro olonjiri chipara no muske William Ruto nande Osoro azodali akaba mwana siasa kabisa uburai bukagenda kando akatigara no bwana siasa is very good at promising nande niga abwate strategy ngia sana ya siasa so chipara buna kwa mfano para ya ekona para ya tage ekona para we are very launched several times in a record of not less than 4 times woja na ine para yemo ya chagete koronji kuna Ruto 2018 eke Ruto arengene grupu ya tanga egacha bakanyelo banyelonchirigo pono as we approach elections pale ya chakiri konguru in fact naona arenge nka 2 weeks ago pale ya chakiri konguru and I want to tell the people of South Mugrango nga pale na betaere because that is the same way pale ya nyabigene yakorete ya chagete in 2022 kerotoko chiko soera siasa and that's how abana siasa bagwa siasa yabo ekeroto go approach elections nalibago chaga kora naliago cheneke kabu kiama ya naliago chabono cha kuchingura gabu tiangwa na rabugira ndiko soka kuchisiko osoro beli rubugambi myakerenga ene tamu ya kabere miaka kianda bono etam
tanya kora chipale chibono chikorosi this time ta chiroche and even from 2022 puna abwete chikora tanya kora maite abantu baminto mbobente educated ba understand ba blackmail negento kia maite okona ko mwana peremendo mutabingaki oko mwa peremende mwana uriya kwanjita kukorera kwa mwa peremende riyo njukirega wakoraki watama kako jiko stukaega wachire that's what Osoro is doing Osoro bono in fact doze kugenda anka anenda abantu bari bantegerera bamanyegenteke batige kuba blackmail boni goze kugenda anka mugaka gotabingaki Osoro ngotoroseria ari para ebori emiaka yonzi pio Osoro tasoete bugambi goro miaka yonzi asoire aberre bugirango nkiande yati yaikira bono ngendo kia kolire nande chipale akolire the state of these roads nchiri buya they are not standard epara ya matega bwaterete kurunyansembe pare yu nanyaroseti kurunyansembe koika Kenya na ra clip geto Osoro batanga na bwate parankarosi na korete ki yes epare ya roseti in fact ekerona ari kugore gari yane yo kugendera in fact na gurete gari nga consider nga keran kugenda nka chipara jisaligite ini chipare jisaligite ngoro who is eligible who is supposed to do them Osoro taribu bono ndebono umuntu nabo gutwara no nabageni baje ne Mercedes Benz go Nairobi jichirenze njigweta pale ejo epara ya kurukenya nyago iketago saligita asinari rugurugali nyangweta koruguru pale ini yere bo machoke ko sine ye ko barwense abwere bugirango abumbugirango tinda tikwenda Kenya ruguru matega bugirango pale US saligite. So in the next few years maybe miaka very kurbon ekwera bono ba kunyorokereri. So what are they doing? Eker ba kunyorokereri igo namangana ye budget beke chipesa chinyinge chitakoreti gasi iyo ekindi chikoreki chigenda mufuko gokogenda epara ye tago ekona nyamaya epare US aligete sana none kerembure tu boni gangunya konyerema bale lakini ekerembure tu epare yuero mo ere mogete abangina kera bakwande jire tago gali bakugwa because epare saligete epara yende ya because I have the records you will just allow me to refer because records ejino ochirega asa korukunga kera Zeganda kera chipara chiri Osoro ya geteke kuba begete WhatsApp nini Facebook akatabanga orosiri they are not buna chiri kire ase kera dada bantu bamendo batega bamanyegenteke ba korore genteke muamu ba igubuya ata tualenterwe para na indi toike irobra boekira we need to be educated we need to understand we need to know this and the good thing is abantu ziguize abajinga bayerte kare that's what they say wajinga walisha Kenya so ekero kobeke gento nowadays report you know ekordeki no ere online ngoro ki report ye chipare chi chipara njira just allow me indo ngoro kinga abantu baito babugira ngomba bwenda bamanyanga ki they need to be babwenda baroseligwe bakorerwe gasi kulingana na ebangere bagwakana gokonya gochirio mwanchomo rigereria nabo ogochaka gotume ujumbe yago enyenge wetara sena mbere notisa no na ibere isano na isatu isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isatu boigo go gakonya go check parecho
nabo konya gwake simi yago gabwo erio tosange ase obwamo nabo igo chi message gendera gutuma chi message gabwo ntuchiko chisoma ase obotko oboiga erio tumanyana he ujumbe yago naki ego teba enamba ya mawasiliano nere iyo ekonya gwetabwa ase TV igo chaka gwaka esimi yago tosanga ase obwamo ekera konya ko cheki na kiribya enchake ko mukisimi chiago igabo na chi kwiranira amabori ayo ase obwamo Ensoko TV Ensoko TV bwairiro bya bwairiro bya karibu sana ni ngoyo iya bono no tole to gandrete okay wa chinyore bono ndayete ndabya abantu nga mangana ya siasa sometimes abantu bagochesera abantu bali baba bege tobisi because aba obisi jibosi che bana siasa ngo nabana inji kwalt bono ekero gotebanga kwa rosa iria abantu because nkoranga osoro nku post yaro post kabisa and most of the time no che survey no jikoligereri what you are posting para ya ikoba tabaka lio siri para you are documented na kera koba para ya 2017 2018 bono maethekere para ebekire ere documented by kera and then yacha later on yacha korosi wekero to gurigiri siasa. What does that tell you? Ene para ya bwenda korosi ya chibesa chia ruwe to 2017 2018 na bwana igetore 2025 yes yani 2026 2027 yes epareye this is an official project ekorokunga RWC 615 so this is an official project documentation ya renge ya existed mpaka 2021 so this one RWC osora posted ya katabanga it's a brand new road are constructed 2026 called but yagane iriko era by 2021 2021 ine para ya banda kwera aya kowocha okay there's another one here RWC 595 currently listed by Kera that epareye ebwenda kobanga yerire ene para chibesa chirure para kiyo mochengo ayora moticho nyansimbe ya para yo gweta mindo in fact moticho gabo so ene para ebwende koba completed wango boni yayari lakini mboni gana narojo muga komenda wandenga bira kitabi ajire bya togoire defense ngambono bono batata goraki batata konyero because our people awana hii information babu ati information yemba ma think ekinege ndokia banda kwa rakare nebe saya so gete bono bai kubu yanga bono twalenderwe para but ne para ya banda kwa rakare so asobwanga yeah chipara chinde ndubwate etage kona yes epare nero nale gukana etage kona mugenda magenche that is nyama ya corridor ene pare bwente ebenga yerre according to Kera report but mboniga ebire kitabiko koraki bikongura okay and I'm very sure by 2027 August pare jinjiriko konyorora nchirabe kulami egento barabe mate bakubekera myaka ego banyikia segete batikero watabanga bono mungwano magojo tabanga ki para na babekere la tinda akora ngabone tamu yenda mbakorere ekine kiege Swahili okay so next project chinde nchiroro chiarenge initiated by the other government echo mondako akwere credit kia eboniga ketabwani kobe kia so what we miss Bogirango and even other parts of the country
ni education, public information about this infrastructure. So kwanyoranga bona ikero umuntu igento gekorentu igento kiabonete korentu kare bono gekale gwika. Another thing I will talk about, I know kwamba walia igoro echpara egendo ngere gonga system no maithenga Kenya yeno ruta isa kutene na gari agatama ngobe kire system almost jeans ikoruna last mile. Yes. Lakini ngote for example njeminto estima mwizo ndo twabegete estima boni gabugirango some parts of bugirango igere y'abantu benyare chibesa twatumeze kubeka estima yo ekero isa kobango n'umuntu kawaida takubeka estima yo mwatemete ku engage obisi y'omubunge eryo gotema gutwara chinkwana na bwego koligeria merubireria senginchugo ichiringo chekore kwa korekana goche goche kwerekina konyora muri lab transformer yenu na bwego umuriro yinko bekure wetrase obisi. Very well. Oda siasa abantu bali bandigerete ba muticho ward bali bataboti estima mbama etenga ba ichoiri chifo mjestima koze mara gatatu lakini estima ingochere teligoche kerengaki post inchibekire chiwaya nchibekire but estima tekolodiki pono bata connected estima so kwanyoranga umuntu kwaganyire kwarosire kwaliye babesa bwao kwenda kwa connected estima. Okay, that's one thing abarai baito bago to fail in fact. Okogenda chise chinde buna biya ko compare chise chinde buna Central Kenya umuntu abwate regardless of asamenyete estimero nabantu mbale ba benefit ngaki ya Uhuru Kenyatta ngakinero uru ali kubekera abantu estima baka benefit bakanyora estima yo but bona ababande pataigete konyora estima yo bado no musunteme bale. Okay, bonige umuntu agotumie kebeya we are away from that. So inchengisa konyora ngo nuburai nanyora iga a priority yane nabantu babugirango estima goika kero muntu anyora estima because muntu tayo that estima bwayo. Okay, karagwa aterera iga turararigeria chiujumbe chiri chiatumiro igasobotko bwa bono ngobe kuchirega iga elinde tochisome twensi amo na kurwa buno chiko iraneria oya kurukwana nere Alphas Karanja agote bana you are right mheshimiwa oyo Alphas Karanja nelieta lyoka utabekaga bwo Alphas lakini ujumbe yawe yaikire ase obo tukowiga sense moyende Duke Kenyatta 326 good move kiongozi gose negetambukiro ekia sense moya no gopongeza na kugusira segetambukiro kyo Alphas Karanja baro nero yote bana your mother raised a leader gose omongino mino nigo akinetie omorai Irene Washira asensemo ya Irene Washira nabo kwira ni wasensemo yo ya Irene Washira inayotola asensemo ya yote bana Hesbon for MP abana asensemo ya yoko gosira asensemo yo ye chi ujumbe ekerito chikokorera that's my brother guys akorokwana at peace Grizzly before M that is my brother Stanley Moses mbiamono asokubati murubiri yako kuna proud of you bro una sensemo ya yoko gosira Alphas Karanja bado hapo kwa basari current MPs doing zero work tunaumia South Mogirango game letira kenenkia okego korekana 9 out of 10 this is how leaders talk softly with courage full of knowledge and wisdom oibaro na Alphas Karanja akurukwana nere kocheza Wamunila 254 I have lived to know a leader with great minds and this is a great mind presenting himself to the people is South Mogirango. It's time for young leaders young minds and freshness in Kenyan politics. Yakokonere kocheza Wamunila 254 asensemo yende peace Grizzly na taona basari amount given is very little and low chances of getting it ebese kweno nigere nkemona na boigo okoyenyora naro nigo ekoba kong enambia mawasiliano nigere notisano na ibere isano na isato
isano nemo isato mwerio kirikira bagunye gwaka chisimi nkwira ni asense moyende ya bwangu karika itro chiko kolera bwe okoligereria na abantu ba South Mugrango egenti kiriba dependent mono ntumaitira na kemeri kiemesi na kemeri kiemesi kero ya muri ogochabisi kero okoligereria kuruma gas twarule wikira bonega okonyora na era nera gocholiera na kemeri kiemesi kero okoligereria of course nyone kawa nero roronke ombare bali bakore kawa buna bono guchinsemo chiricha Kenya sasa bura gwate abambali bali nabo basimegete chae lakini basically ase insemo yoboremi nabo ekeneke meri kiemesi specifically ebiwanda wekira boniga ngaiture ligo liremesi ngairire ase amangana bwat Kenya no kubaligeria ase echiro sencho twara igure na aya igonse kwarengana no mwaki ekura chire chikulie ukure engakia ya muchi ase eyende kero to kwandira igoro yoboremi en South Mugrango actually nyano mura ibinse na South Mugrango atena chichiro modern market chiga chiko nyakorosi kugenda ebese yabikto up to around 300 million asorongo rwagusi nyane South Mugrango modern market nigane koba nyone nyamarambe ngaibono yaikeire elio gusira oboremi nabwo ikonyone no bunchiria sobwagale amangana ye chichiro namangana ebimeri mangana farming yoboremi bwabugirango ntobwate in fact abagirango tumanyire mono sana asoboremi bwemesi oboremi obwemesi itoiraine maiga because ntoro seiri market no umuremi umaete muremi takonyolre market irubeka oborai na bubogo to igorera chinchira ingisa konyoranga na irubo gambiobo ekina kigento ekemo kiabo ngochikoligereri because ekero nkoligereri nkaga ali seito abantu abange babwate mesi lakini mbabwati no nasa bagupimere mesi okonyoranga company yenyene bono buna Transmara ngoire bale mesi Transmara bale mesi Sony company yenyene nere 40 yabeka away bridge lakini after some time nanda yakoraki ya togora yairire nine mjadala noro renge nga university ya kube ku Nyangweta ebenga ne factory yemesi ekubeku in fact ekinege ndokiale gocha kokonyo mulemi bwemesi but no matenga siasa ogotebia abantu pakoekura arafu goreki but ngisa ko bunga na iru chikure igentege tanga ninkoligera linga no bolemi bwemesi mbekera abantu bamente factory gali because na nyorenga kigete ekero Sony etare gokora because umuga kominto nera na bwato bumusigari ekero Sony etare gokora igo ba chete chiasa nigo ne banyore tasara because mbabu atiasa bakwire mesi kose bakwire mesi yenda yabero made mesi ne chitani okupima pono yenda yabere factory by the time ego cha kupima chitani cha kodreki cha pungula na ande bonenga ge Transmara yoka yarenge pono konyanga Transmara matege ndongere ko nga monopolization pono buna bale they are the only ones etani yabo yakoraki yagendanse njengo zababagirango bange chikurechi mbaroseli echiro yawe yemesi babe bago produce esukari yabo number 2 ndobwate oboremi mbare babwate oboremi bechikawa ose kugenda central boni go umuremi bwekawa in fact nero kolichibasa chinyinge asoboremi central lakini abagirango bamintonga ki how do they get that mbabwate support umurai bachorete nigagozuguna no ekoti maega oye babantu bae tojase modern market ejiro ere modern yokwa obwagachi oboruta agendred in fact as a promise ruta arure wagachire chichiro by the way nke nchira agachire nchire chitarahera chiri ase chiri chitarahera emo yabone yetago ngegogera chichiro chinde chionsi pichierete chisemo chinde kogenda kwanda etago terahera echireyo nande chire yunero ya inga among the first one cover launched because of osoro onyero na majority whip yes so chief whip yani bono echireye ya very launched kabero mete litanga ni Ruto agacha akanye launch
gachwega ikasegete elio kobeka liga na lio boroso egatigwa eria akabekera rutacha achite inspection akanyora kene ngeyo na ndakanyalonji eria akabera kamenda chibesa so bado ichire no ekerteki no ere abantu bamindu babenda bamanya ki ekero gwachorira umurai okomochora tari ngabere gabosaigo abere abu abakorrega okay bono abantu baitu bali bakora ebiasara bike gari etage chiro mbabuati space okogenda gari bono ibasiekere because echire yakoreki yangire koera ndagita abantu bamanya ki ekento zorago baroseriga etari privilege ekine gento kiabo babwente bakoreki ejine chibesa chiabo chikokore gasi so nechibesa njirure tari chitarure so bugirango toirene maiga as much as intobwate ngekiongozi kera serikali ntorochi amagendera ngote umfano ndobado mungwana gete aso bwenge ndobwate mungwana gete ore treasurer ya UDA mate ekero monta kolega si kwa kwaneke mine treasurer ya UDA treasurer ya UDA wese kwenda bwoe mungwano ngote mare otemire Jafet otemire cross chipara wese como compare ereno zoro ponsi ngeze no bale UDA ando no zoro abwa tali bagali na kumubwa oya le treasurer ye kiama lakini wale chief whip ya parliament so no engo ikero Ruto na bako kunyara bale na Ruto most of the time but wese kuligire binta kolire na kulingana nekero keriare they do not rhyme. Okay, karabwa terego asideke chatigera abundo che ange isatu inambia mawasiliano noti sana na ibere sana na isatu sana nemo isatu akangesimia ugaboli boli alimo gose aberega kurwabwo ntokorera abwo ase elia lero bono libageriga ni liago liogwaka esimi and of course karucho chokorera no chokwarira mangana wachikene na Soapstone tabaka asinge intrasi kigetambo manyete tabaka South Mugirango yamanyekanire sana tarira rega twacha gukwarira mangana a Soapstone Ensoko TV bwaireruya ngayora TV bwaireruya karibu sana bwana metange erio giriago elio giriago kali gukwana inse sana tumuigweti bya lakini rende kutebeke no soro temire tipa yana bigena kuskaba ngote abane ngo kora yo soro bwana otemire pare anya bigena kuskaba maka ikowa na watu jinga magendo naro okay chitawa pare ende kuweka kuche kona ayora kuchimuti choko chinyamaya kigererete bwana emejandro so inga bende para ya baba kamura bake bwana ndaranyora kwirimo wone aberenga maruba security ya kwa kinyumbani bwana tubata wangu akore ya 15 17 bali nyumba tana kuliko etuarote ya exponi niki chane keta to konye to nyore pere biamano la kibiamano nkwira ne liare Ensoko bwairire Ensoko achire okwanire ngana gabwo igoro yobwena ni bwa marube nkwage kwanira kare ekerekerie mirimo ya tokire abwo ekionda choko ira ne sikise kune chenke bwo igono chikuburukani asamana bwatikaine na of course Soapstone dia ya butoka ingeye ga Ensoko karibu sana ni moyo ke yangelio giria uri TV bwana karibu sana ni moyo naje kubuzi talia no yu e pale anenda iwakwa nane na naje damu ya kubuda na watu konga no zora ngibira eriye enje kurwe kunyangwa ta nyangwa to stie bo no kana ba mo no karungu
anje abonkubuzi twanenda abaza kutika zikoiga neri boli kwa boli nkwera neliale alafu anje mubulika iya bana in fact toma eta abantu abantu sabekero ngabona ispanyago rwago sabekero lege una bona karala je bana ekero ba kutika zikubuna bona karo ko tadi tukuri atago juma nigao bana rwago machero kwere madri usiri bada kona jama siti atago paka bichi bigi bari bako ba jingo ko mari sabuna bogirango sita atago ba dombayo ni kiyoso kanja neli bien mana bien mana maboli ngonya koswarere chisimine chinsa cheitondo chebuna chaelire asokwerana aso bwenge temanko burukani byonsi ipi chikana mona chichira ikaibere choka okay litangani mungwano uri mutangani otebanga chiparo soro temire ne chigasi abana batabwati egente gie chigasi nage kunera nechipara na chira chinabatebi nabaeresa abantu baminto bende babe educated kwamba as much as osoro obaro kirinkorosi ali chipara echine chipara chia bwende korosi gukale amaine ndo chakire ko chirosi nande babwende bamanyenga okorosi chipara uko tali ngona korosi sa uli nabwende arosi niga korosi sa uli tokoraki tuligeretio bochori okay number 2 amangana ye chigasi ye namarube yes ubo kenyumba nabaro bwasoire mabo aba vijana ekero bigo choro bura abarai nande bunande igani mbwate a lot of requests kurwa se vijana nga esbon koraki ninde bosa ndigelie merme lakini ko ba fair no otigana mangane ubo kenyumba nga nkurura sege tolige uligelia abantu ba sei no igasi I know Morai o South Mugrango ubo Morai o South Mugrango, you are a national leader. Yeah, that's why Okoba classified as a Okotoga as a National Assembly. Now what I mean, before talking to no Anisiko, South Mugrango never had opportunities. Ngwakwana about soapstone, yeah, tabaka. No opportunity regali, yeah, no opportunity regali to went to igorera abantu baminto the opportunity yoko rosichiwale. We need to open a very nice factory to take amangana yokubacha chiwa locally. Torigeria abantu baito market is koyense market in Africa outside Africa and enenjere mo yokoigora opportunities. Okay. Enenjere koigora opportunity, that means ko abantu baminto chigasi. Na kwanira nyangweta. Nyangweta gali gendo kelikenye kunya kubeku gali bantu bacha bakwana nkoreta tole school ga nkorenda tole university nkorenda tole factory ekinegente kemoge koreki kegocha korentera abantu baminto chigazi. Okay. Amangana ntubwate ntubwate vijana binge bire so much interested in security because usekuligereria abana bange they are very interested in security but imbalenga bakoliko we have a lot of corruption when it comes to kulikaba and to serikali uboskali wanajeshi ogojiko umuntu akogenda gali uminyokiro utanganira everything owetire paka health but onye tabwate pesa gete tagoso onye tamait muntu gete tagoso so ikinege ntubantu tosoya buna leaders ebinte bibe free and fair abantu nabange barabe bakulikwa baranyole chigasi echi if there is no corruption. Okay. Yes. Mbia maro mwancho morire ya ase ogosanga twasangira sobot kobwa bono ase ngincho yechi insani metena oyeromo chakano ntostonyore libagalinde ase ogosanga nabagatwendera okwanira yanda mange ase ogokolera abot kobwa bono okoligereria kamera eyeiga ere namba isato olikeli uko liago uchase omwakie kura chisekunde na 30 choka nande bono tiga nkwanero mugirango kwenyoririe thariana nesbon omwenga obare nje no mugirango mino nkorigie kero gege kyugo jumbe bwa bugirango tinta etiko bo mujumbe tu lakini ntagete imbo murayo mbe naye ngokorere ali kwabere gukugania se myaka emenge bono mbwato ko bokoko na nje nko bwato kwago elinde togende sabali yamo na twagache South Murango yaito kuru aliasere. Asante sana.
abo wekera bano twekera omweri ase obotko bwa bono wika area nkyo murobiri bwensoko bwakire amona Innocent Onyango tukanira obotko bya bari bana kina maliogi ne chibi chanko go kirara senchira erendonge ngamona Kevin Ensemo and Felistas Kabedi amo na Barnabas Ondari iriane Ishmael Mogere twakuganiri obotko bya wika area nkyo. Thank you.